Hamjaknai takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Chenja Tiprasa tini phai sopaijak ang 26 Asrambari constituency ni bising khopjak mo Baro Sordar rung nokhlao tini oro block level Kursal mela tongo. O Kursal mela tamo phari nailainai chwng kisa swngo. Free, free. Bai song dumani ke kuno free kwrwi. उल्टे 1 रुपये ज़्यादा देना होगा। Olo, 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 sir, bai, sir, guri pai. Borok jodi yakar mankhai thangma khe ang twlang kam khlai laisa. Ang to vlog on tongwi bai sino sini o. Kebkhe nor ano rok. Ino, cherai bwsa rok kwrwi hwnkhe ba cherai bwsa no hostel rogo phano porijak hwnkhe. Government ni simi uansuk wngya. Chwng jotono phwrwngnai, o tini phainai rok bang, phwrwngnai rok bang, post graduate khainai. Abono chwng sorkar ni simi. Saliya, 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 thangwi. Ha? Ang interesting ye, emne bo mo sombonde. Bagwi tini norok oro wngkha aswk lai tongo, mane tamni bagwi, bwtwi purpose tamni hinwi. Chwng hwnkhe, central government ni kaisa project sinimo, hwnkhe project ni bumung hwnkhe to Deen Dayal Upadhyaya Gramin Kushal Yojana, DDUGKY hino ta chwng full form bono. Hwnkhe chwng sara Tripura o no chwng omo hai kusol mela khlaiwi tongo je jara chini para rogo, amchai rogo chwla bwrwi jara bekar tongwi tongnai, borokno chwng, chakri maya, jara government ni chakri manya, chwng obo hai borok rokno chwng naitugwi training ri rio ta. Hwnkhe training rimani pore borokno kaisa private company o chwng job rio. Tei jara bekar tongwi tongnai joto to chwng government ni chakri mannani sombhob ya hai doba. Hwnkhe obo hai borok rokno chwng training ri rio ta. Sinimung rwgwi rwna. Hwnkhe, ani mung hwnkhe Mukesh Debbarma, ani para to Khowai no, haiba ang Agartala ni, Aishwarya Bignan Educational Society o samung khlai ta, DDUGKY. Borok rok, lukurok, bwtwi rok bo respond ri tong, mane bwswk rok? Response to kaham no mano, response hamya maya ya, belai kaham no mankha tini. Kubun jaga ni slai tini joto slai best. Tam bagwi tini o block level Kursal, kono khaikha, mane mela no tam naharmung naharwi kha. Naidi, chwng tini oro Kushal Mela tei youth ni kaisa, festival khai tongo. Kushal Mela ni chwng madhyome khaimani hwnkhe naidi, chwng kwbangma chini bekar sekar tongo. Oborokno chwng kaisa puroi, mane, borokno chwng training riwi, kaisa training ni madhyome borok training o, mane, sompurno bhabe training rikha hwnkha khe borok kaisa certificate rijaknai. O certificate ni madhyome borokno, tini, borokno chwng kaisa job nani kaisa bebosta khaio. Hwnkhe oneke chwng semarogo bo nugo je chini borok baksa baksa, o je training se paimaya wng thango, certificate maya rok wng thango. Hwnkhe kaisa chwng kisa dojo khe bono, o training no ma khaina, training ni pore certificate ma hwnkhe chwng borokno job ni kaisa bebosta khai, mane government ni madhyome chwng kaisa bebosta khainani nango. Tei oro chwng tini oro, youth Festival. Naidi Youth Festival chwng khaimani karon chini para amchai rogo tabuk bisirbak chini borok drugs drugs chai abo ekdom mane bisingkhla wnglai tongkha. Porinai rokni class 9, 10 porinai rok drugs drugs chalaio. Chini borok agogya wng tongkha. To aboni bagwi chwng tini oro Youth Festival khaikha je chwng tini oro aboni madhyome chwng tini oro school, Champahawar Baro Sodar mato chwng kisu Youth Festival chwng khela dula rok mane phunuknai. Tini headmaster tongo o jagani bai aboni bising tini oro volleyball rok khela rok cholinai. To ang abono sanai chini chwrai rokno bwskangni obo hai hamya lamao thaya kwrwi chwng pori tongmani life bo khela dula rok khaikha hwnkhe chini bwskango khela dula ni madhyome bai kaisa tabuk emon situation platform tongo khela dula khai thangkha hwnkha hwnkhe bobishoto bibhinno mane ekdom kaham wngnani lama tongo. To ang koinai chini joto Champahawar basino, o jagani student rokno kebo lama hamya thaya kwrwi khela dula o monojog ridi ba jara bekar sekar tongnai chini Kushal Mela ni madhyome training rok kaham khe ridi bwskango mane job khainani ekdom sujog tongo ei o certificate rok mankha hwnkha hwnkhe. To obono twi chwng tini oro kaisa program khaimani ta. Sini mung khe sani kisa. Ang hwnkha khe Swetambar Debbarma, Tulasikor RD block ni vice chairman.